Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ивынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифтытӕ. Ацы хатт ног лифтытӕ сӕвӕрдтой Хъесаты Астаны номыл уынджы 13-ӕм хӕдзары. Зӕронд лифт 40 азы размӕ сӕвӕрдтой ӕмӕ техникон домӕнтӕн дзуапп нал лӕвӕрдта. Иу уӕладзыгӕй иннӕйы астӕу ныссагъд. Ног лифтытӕ та сты алцӕмӕй ӕххӕст. Ис дзы бахъуаджы рӕстӕг диспетчермӕ бадзурыны фӕрӕз дӕр. Зӕронд лифтытӕ ивы бындурон цалцӕггӕнӕн фонд. Ӕдӕппӕтӕй пъланмӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц 166 лифты баивын. Сӕ бахизӕнтӕ ифтонггонд цӕудзысты видеоцӕстдарды системӕтӕй. Ахӕм хуызы сӕ бахъахъхъӕндзысты знаггадгӕнджытӕй. Федаргонд ӕрцудӕй программӕ, кӕми гъӕуама баййевӕн Владикавказе ма иннӕ горӕтти, кӕми лифтитӕ базӕронд ӕнцӕ, машин нӕбал ес, адӕн сӕмӕ уомӕ гӕсгӕ программӕ федаргонд ӕрцудӕй 160 лифти баййевунбӕл. Аци бони уӕнгӕ 33 лифти конд ӕрцудӕнцӕ, ма сӕ мӕнӕ аци бон сӕ еусе рауагътан.